Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Yuh mek di woman lose him work. A nuh him nuh work deh. Him come in deh a lift, a shoplift. Pay extra money then. Pay extra money, him pay, him pay mussi five time. Eat something, him pay fi it five or four time. So him get dem? Get wah? Woulda rather go jail. I must get go prison. Woulda rather go jail, bredda. So wah him pay fah? Wah? Di few item weh him thief, him pay fi each one five time. And nuh lef wid none? And nuh lef wid none. Him just pay not to thief. Dat him pay fah. Him pay fi come thief. No. Yuh mad? Mi bossy, a long time yuh a do dis. A long time yuh a come in a mi. No, bossy. No, bossy. No, bossy, a first mi a come do it. Pay fi all weh yuh nuh eat today. Bwoy, first him a come do it. Yeah. A wah coulda cost it? So wah pay fi it? Yuh house spot? Why yuh house spot? House spot. Yeah. Yuh cyaan respond to mi land. Just weh yuh house. Yuh respond to yuh house spot. Just weh yuh fucking house spot. When yuh lease land, a di spot yuh lease a land. Yuh lease house spot and yuh lease land. Yuh cyaan lease land and yuh cyaan lease land and yuh cyaan lease house spot. Yeah. So when yuh lease a house spot from mi, nuh mek mi ketch yuh now weh yuh inna di spot. Dat mi a try tell yuh. Yeah. But wah yuh a do, Pamela? Dem nuh it yuh lease. Yuh want land fi lease, mi nuh have it. House spot mi lease. Yeah, yeah. Mi nuh have it, 'cause yuh look. So wah yuh seh, if mi lease piece a house spot fi yuh, mi cyaan pick one coconut? Yeah. Yuh responsible over weh fat house deh? No, mi responsible my side. Him a fi mi acre, man. Yeah, Mister Billy done show mi everything. So wah yuh lease, land or house spot? Land, land. Land yuh lease. So yuh lease land. So like when Mister Billy land go all di way round to Golf Road and round a dem bwoy. Yuh can go pick one coconut over Mister Billy yard? Yeah, anywhere. True a good landlord. True, Mister Billy is a good man. No, just true him tell mi seh mi can pick anything pon di land. Him give yuh dat. So a whole land yuh lease then? No, a nuh whole land. No, Mister Billy. Nuh tell no lie pon Mister Billy. All right, yuh can go pick coconut. Yeah, Mister Billy good dat way deh still, yuh know. What yuh mean? Anyone a him give yuh di access to go pick weh yuh want. Dat a Mister Billy. Gwaan, gwaan anywhere. Right. Landlord stay so. Yeah, 'cause no more nah tell yuh so. So yuh lease land smart. A just a house yuh did waan mek, but yuh go lease piece a land. No, when yuh find good people, yuh know wah fi do, yeah. Oh, yuh smart. Yeah, yeah, yeah. Memba yuh lease reap. Memba yuh have one good out a 10, yuh know. One. Yeah. And yuh lucky enough fi buck up on di one good. Yeah. Yuh lease a real good reaping. Reaping land him lease. Yeah, man. Anything pon him, man. Banana, anything pon him. Yuh nuh haffi buy nothing. Fuck if I do, I'm poor man land. If mi rent yuh a, if mi lease yuh piece a land, yuh know, seh yuh waan plant ground. Yuh cyaan cut one a mi banana dem weh yuh did come see yah, yuh know. Why? Oh, a yuh plant dem yah? But mi lease di land now. No, yuh nuh lease banana tree. Weh yuh plant a fi yuh, man. So nuh plant no mango tree and no cedar yah, yuh know. No. No ackee and no soursop. Yuh know, yuh know, dat nah go work out. No long term crop. No long term crop. 'Cause mi can tell yuh next month seh fi leave. Mi ready fi mi land. Next month. Yeah, mi ready fi mi land. This morning and mi ready tomorrow fi it back, yuh know. Yeah, man. So when yuh plant yuh soursop tree, how we go? Yuh a go lef dem yah? Yeah. Then yuh cyaan chop dem down neither. Yuh cyaan chop dem down. Yuh haffi pay mi fi everything. Pay fi what? Yuh leave dem out. How yuh mean? How yuh mean if yuh haffi pay mi fi everything? Tek dem off a mi land then. No, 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 tek dem off a mi land. So yuh fi go waan plant long term crop and lease land. Value weh mi plant is dearer than mi and yuh did negotiate dat. Yuh never negotiate. Tek dem off a mi land. Mi waan mi land and mi nuh waan dem pon it. Farming yuh a do. Ground provision. And dasheen. Pak chow, tomato and peas. Yeah, man. corn. So all my soursop and dem sitten deh weh Soursop. Long term crop and lease land. Pon yuh grandfather land. Boss tell mi seh plant anything pon it. Dat a fi yuh land, lad. Alright. Nuh mi fi mi. Alright. No, bredda. Anything. So weh yuh a go tell mi seh when mi come, di soursop tree a fi yuh? Yeah, see bredda deh weh yuh see a real Mendez sitten dem. See Mendez deh weh tell wi seh Barry nuh have no land up deh. No, yuh nuh lease soursop. Mek fuckery come a yuh ears and yuh support it. And yuh tek it. Yeah. Look now, Barry. Barry, this, mi waan hear. Lease a piece a land from yuh. Yeah. Hold on, listen my talk. Mi waan hear fi yuh side. Yeah. Listen my talk, 'cause mi lease land. Yeah. Mi a talk off a perspective weh mi know. Yeah, mi waan hear it. Alright. Mi come and mi lease a piece a land. Di man show mi seh, from deh so, to deh so, to deh so, to deh so, a fi yuh boundary. Inna da middle yah, fi yuh. Alright, a fi yuh boundary. A dat mi a pay for 10 grand a year. Yeah. Whatever, whatever. Alright. Him nuh business wid nothing more wid dat piece a land deh. So till when him seh, "Boss, mi a gi yuh notice, 'cause mi a go waan mi land." Yeah. Alright. So hold on. So when yuh go deh, da land deh a di desert? Cat. Nobody, no desert cyaan deh a Jamaica. No, man, soursop tree, mango tree, everything deh deh, man. Never did deh. Everything deh, haffi deh deh, man. Never did deh. So a desert. So a desert. Weh yuh go deh go meet? Bush. Bush. So wild bush. So wild bush. Not even a mango tree. No mango tree pon di piece weh mi lease. Mango tree deh pon di land. But nuh pon di piece weh border off seh dat a fi yuh. So it wire off fi yuh piece? Hold on, bredda. A nuh wire off. It nuh have to be wire. But yuh know, just word speak. Just point finger and seh, yeah, word speak. Word speak. So mi nuh haffi cordon off nothing. Yeah. Him seh, "Deh so, a deh so, mi nuh pass da boundary deh." Yo, yo. Whatever mi waan fi do wid da piece deh, yuh free, yuh free, yeah. Mi free. Wi know dat. Beyond dat, mi have problem. So what about di man weh lease yuh it? Yeah. Him nuh free? Di man weh lease mi, yuh know. Him free fi pass through. And reap. And reap whatever coconut tree. Dat mi seh, if a di desert him reap yuh, him lease yuh. Yeah. No. Yo, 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 yo. That's why mi seh if a desert him lease yuh. No. 'Cause something must deh deh from my land when mi used to go over da tree deh go pick. Right. Yeah, so that's why mi still come deh. So if my grandson come, and if my nephew come, when di Julie mango, my land, yuh know, bredda, mi can't gi yuh notice. Yuh understand mi? So weh dem a try go back inna yuh brain. Yuh can't memba Julie tree and look we like own up people land too much. Yuh can't memba dat. But yuh memba seh yuh a pick soursop offa dat from yuh a baby. And dat deh tree never did deh. Now, Barry, mi get to yuh now, 'cause mi listen and mi hear weh yuh seh. Yeah. Alright. Mi hear weh yuh seh. Alright, hear yuh now. My time now. Mi a tek it stage now, yuh know, just come off. Yuh waan talk then? Yeah, yeah. Mi listen yuh. Alright. My grandfather have him land. Him lease yuh piece. Mi never know nothing bout yuh, yuh know, a dem used to nyam mango and pick soursop and reap pear and star apple. Right. Yuh lease land over deh and mek house. Mi nuh fi get no more mango and star apple. Yes. Oh. Yeah. And soursop too. Wah yuh mean? Wah yuh mean? Then weh mi a go do? Go pon one another man land, go thief something? When mi lease it. All when none never did deh. Mi a go reap wah deh pon it. No. No. A yuh know. A yuh haffi go tell mi seh dis a fi yuh. Dat a fuckery deh now. How mi a go know dat? Look here. How mi a go know? All if a him plant dem. No, wi a talk facts inna nuh life, yuh know. If a di man planting something, yuh nuh have no right. A mi plant it. Yuh haffi go tell mi. A yuh haffi go tell mi. 'Cause memba mi a grandson, yuh know. Eh. So if mi plant one apple tree did deh, and mi did deh a still a pay lease deh, dat my apple tree, 'cause mi lease. Yo, listen to mi now. Alright. Wi don't seh no. Hold on, man. Listen. But mi seh mi weh a di grandson. Now yuh haffi go tell mi seh yuh a now dis a fi mi apple tree. Lock yuh up. Lock up. Listen, my grandfather. Left mi grandfather land if yuh lock mi up. Yuh haffi go left mi grandfather land if yuh lock mi up. No. So that's all yuh haffi do is tell mi seh dis a apple tree a nuh fi mi grandfather. A fi yuh. Send mi understand. 'Cause mi nah go waan a reap fi yuh apple. Mi understand yuh. Oi, mi nah go so far like unu, yuh know. Anything weh him plant yah, mi have right fi nyam it. Reap it. Then mi tell my grandfather land, yuh know. No. Yuh rent house. As long as yuh grandfather lease di land, yuh nuh suppose to go back pon it. Go fuck wid nothing. Man can kill yuh pon dat bumboclaat. It doesn't matter if and when. Yuh have an agreement when yuh lease and a collect lease off of it. Take time. Cat. Barry, a who fa land? Cat. No, mi grandfather land. Yuh grandfather lease di land. A who fa land grow di apple tree? Yuh grandfather lease di land. Yeah, man. Then mi nuh eat weh grow pon di land. Him lease yuh out, yuh know. Remember seh yuh grandfather is di heritage dat yuh grandfather lef, yuh know. So, a weh di land? Grandfather name gi yuh. Instead of di fucking heritage nuh did deh fi wi come inherit. Weh yuh a go tell mi seh gi mi? Yuh fi look into it and seh, mi look into weh yuh seh long time. Yuh grandfather lease di land already. Dat nuh seh mi cyaan come reap. Him nuh sell it. Nobody nuh tell yuh seh yuh nuh fi reap. But yuh cyaan just reap as yuh like. Yuh ask di person who lease di land. No, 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 no. Ask yuh what? And yuh haffi tell mi seh dis a fi yuh. A nuh mi a defend. Yuh a defend di truth. Yuh a defend di truth. Yuh lease Barry piece a land fi do farming. And Barry farming banana, planting yam and something. Fi yuh grandson have right. Suppose to come reap it when mi plant off island. If him nuh know, him a go see him grandfather land. Now him know. Now him know. Alright. Now him know him nuh have no right. I same thing wid di soursop. Den a dat mi tell him seh, a yuh haffi tell di youth seh, yuh a bredda. A my soursop tree, so tek time wid it. A nuh di first. Mi nuh really a go stop yuh from pick one, yuh know, but mi a go tell yuh seh tek time wid it, 'cause a fi mi. A nuh di first nor di second. It nah go stop. A nuh di first nor di second. So long as di soursop tree deh deh, mi a go continue reap. So wah mi fi do? Chop it down? No, mi and yuh reap and eat it, yeah. Right. Dem nuh mi grandfather land. How yuh mean? If yuh did have land to plant, suppose Barry decide seh nuh fi pick none off a it. No, man, Barry haffi go left. Then suppose Barry have him farm and decide seh him cyaan pick piece a yam over yah. No, mi nuh come fi dig yam. Look here. No, but mi just a seh different scenario. Him rent it. Yeah, him yam and him banana dem different, but mango, soursop, apple, nuh stop mi from reap dat. So a long term crop versus. Yeah, man, yeah, man. Dis a mi old man heritage. Dis mi come fi reap. Yeah, yuh cyaan tek over my old man land. If yuh come here and plant yuh soursop tree pon mi land, a fi mi and yuh soursop. Den mi cyaan pick none. Oh. Mi cyaan pick none. If mi cyaan pick none, den if mi never have land weh yuh woulda plant something pon? All mi pickney dem pick it too, man. Yeah, man, a fi wi, man. Plant it pon yuh front, man. Yes, man. If mi never have land weh yuh woulda plant something, hey, den mi cyaan come reap bloodclaat none. Come off a mi land. Yeah, man. Come off. Think a bloodclaat joke. Yeah, den mi can find land gi yuh, yuh know. Fi plant, fi live pon and plant. And through yuh plant it, mi cyaan come reap none. Come off. Come off a dis. Yuh ungrateful. Mi nuh mind. Yeah, come off. Come off. Come off. Yeah, man. A who tek up mi weed yah so? No. A yuh tek up mi weed, Jerry? Jerry! Jerry, a yuh tek up mi weed? Carry back mi weed. Carry back mi weed, Jerry, man. See mi a build mi weed now. Mi nuh want another spliff. Weh yuh tek weh mi weed fah? No, no, no. A yuh tek up yuh weed off a phone. I want to carry back mi weed. Come on, mi scissor.